Tunia hi episode 7 ina ngai kit diu ahi. Gollhangpa jong twi lah in achom lut in nungahnu hi huhdoh ding atin ahile, thilhanu ahungin gollhangpa hi akhamin, gollhangpa jong alunghang valin ama hi avoin, nungahnu hi twi lah a konin ahin puidoh tai. Nungahnu ahung khahdoh phatnin gollhangpa komin, ichana kakichat dan chu nangin nahet lou ahi atin ama jong hi akap tai. Langkhat hin numei Kim In Song kiti khat hi ahung kiso in, ama hi exam a rank 12 a ahung jih in anu in ahousi in, na tuition a dinga sum ichana kalo nahet lou ham? Ipi jeh a hitia hi lekha nasim ham atin alunghangin ahi. Chuphatnin numeinu jong hi akap in inchunga adingin ahile, akoma hin thilha pasal khat in ahin nuisat in, ama jong akicha valin apeng tan ahi. Nungahnu jong hi touna chungin aimun ahile, athi petna accident ato ho chu amangin amat in, gollhangpa jong chedoh ding akisan ahile nungahnu amu phat hin, aman jong athoukhangin naphat hinam atin ahile, nungahnu hin kadam thim hih e atin, gollhangpan room sunga lum din asolin ahile nungahnu hi ada in, hilaiya lum jing tange atipeh e. Seo Yan in gollhangpa hi phone ahin bolin, kimupi din atimin ahile, gollhangpan tuni hi kadam thim hih in kahung lou ding ahitai, jing joh le kimu hite atipeh e. Gollhangpan jong nungahnu hi alupnan aimutsah in, aman jong neh ding asempeh tai. Mingchul hi bus in atouvin ahile, aloi ho khat in phone ahin bolin, nahung lou ding hitam atin, Mingchul in bongparpa umna hi kache ding ahi, thil adihlou khat um hile akilom e atin aman jong phone athapeh tai. Kyungja hi mun khat in atouvin Professor Jo hi aholin ahile, Professor Jo hi ahung potdoh in gari khat in atouvin, aman jong anung adel tan ahi. Nungahnu ahung khahdoh phatnin gollhangpan jong neh ding asem ho chu anehsah in, nungahnun jong akom hin kipa thu aseiyin, ahile ipi jeh a school nache lou ham atin, gollhangpan kei jong hi kalal jeh a kache lou ahi, thilha ho hi adammo thei lam kahepoi atin ahile, nungahnun thilha ho jong hi dammo thei ahi, chule ka imut pet in chun thil kahet be jong aume, lampia hin kalumin mi khat in eive atin, gollhangpan ama chu koi dan ham atin ahile, nungahnun ama amel chu kamupoi, numei khat jong hi kakomin akapmin koi ahivang kahepoi atipeh e. Mingchul hi bongparpa umna langin achen, aman jong nupi khat komin bongparpa thu ho hi adongin ahile, nupinu hin ipi jeh a mi ho jong amaho lai hung hung ji hiuvem, amasan jong mi khat ahungin tua nang nahung kit hi atin, Mingchul in amasa hung chu achapa dan ham, amel itobang ham atin ahile, nupinun ama hi gollhang chapang ahi nalaiyin, amasa chu ken jong achapa dinga kagel ahin, ahivanga kanunggel a ahile, ama hi achapa hiponte. Chepa amu phatnin ama hi mol langin ajamdoh in, hichea kona chu hung kile lou ahitai atipeh e. Chuphatnin Mingchul in mol lang ajamna chu hoilang ham tin adong tai. Kyungja in professor pa nung hi ajuiyin ahile, a clinic a hin ajuilut tan ahi. Mingchul jong mol langin achen, thil aboi khat um hile akilom e atin, aman jong tola thisan nah khat chu aven, aman mi adel hilouva mi joh in ama hi adel hile akilom e atitai. Gollhangpa jong ahung potdoh in ahile, Seo Yan in kimupi dingin message ahin thotnin, nungahnun koi ham atin ahile, gollhangpan Seo Yan toh kakimu ding ahi atipeh e. Seo Yan toh gollhangpa jong akimuto lhonin, assignment ho hi abolkhom lhonin ahile, nungahnun polangin angah in, ipi jeh a hiti chuna hi kihou lhon dan ham atin alunghang lheh e. Cheonsang in aloipa komin investment bol ding khat aume atin, aman jong Inreng hi mun khat in apuiyin ahile, Inreng in hilai hi ipi ibol got dan ham, chu hi kapi in ahi atin, Cheonsang in ama hi investment bol dinga itep ding ahi atitai. Inreng in ipi nasei dan ham, kapi sum ho neh ding hi kanompoi atin ahile, Cheonsang in ama sum ineh ding ahipoi, investment bolna dinga kilemtah ahin, ama hi ibolsah ding ahi atitai. Chupet a hin Inreng pi ahung potdoh in, Inreng toh akihou lhonin, apinun jong Inreng komin hiche mingolpa khu ibola nahin pui ham atin, Inreng in api komin hiti chun seihih in, ama hi aphatna pha ahibouve, chule aman nang hi seipeh ding khat jong nanei e atipeh e. Chuphatnin amaho jong insungin acheuvin an anekhom uvin, Inreng pi in Cheonsang komin ipi ham naseinom chu seiyin atin ahile, Cheonsang in lekha ahin ladoh in, Inreng toh kei hin business khat bol ding kagot lhon ahi atin, Inreng pin jong lekha hi aven ahile, Sunday Soup kitia kijih chu amudoh in, restaurant nahon got lhon ham atin, Cheonsang in ahipoi, keini hin thilha ho nodohna dinga program khat kagon lhon ahi, atin aman jong aseipeh in ahile, Inreng pi hi alunghang valin, ipi nasei dan ham atin amani hi ahin nodoh tai. Seo Yan in gollhangpa kom hin, Assignment jong ichai hon tan, gei jong agei tai, an nekhom hite atin ahile, nungah nu hi alut in gollhangpa kom hin, nanop lou ding ahi atin. Gollhangpan nungah nu kom hin nei ngaidam in atin, aman jong Seo-yeon kom hin, henge nekhom hite atin. Amani jong ahung potdoh lhonin ahile, Professor Jo hi ahung pheiyin, Seo-yeon in amu phat in gollhangpa kom hin, nidang le nekhom ta hite. Professor pa koma hin seiding khat kanei e atin adalha tai. Seo-yeon in Professor pa akimupi in, uicha thu ho hi asei lhonin ahile, police teni ahung lhonin Seo-yeon kom hin, nang hi dohnom khat kanei lhon e atin mun chom in akimupi lhon tai. Police pa in Hin Joo thi chu Seo-yeon kom in aseipeh in, ama toh achaini pen a iti ana kimu ham atin ahile, Seo-yeon in hapta khat masangin class ajao hih in, chunia chu kakimu lhon ahi atipeh e. Police pan nakimu lhon a chu ama ipi ti em? Aumchan ho hi neocha khat hijongle neiseipeh in, ipi ti nam atin ahile, Seo-yeon in kakimu lhon in chun ama hi neokhat akicha e, atin aman jong akimuto lhon petna, Hin Joo gangtah a lheidoh a pen akhehsah thu chu aseiyin. Police pan pen chu nanei nalai em atin ahile, Seo-yeon in kanei tapoi, hichu Professor pa ahin ama hi kapetai atipeh e. Myung-chul in bongpar pa hi phone abolin ahile, aring achen ahivangin akilapoi. Langkhat in bongpar pa phone hi Professor Jo in akoiyin, gamla a hi Professor Jo in gollhangpa pa hi atha a, chule aphone hi aman ana kikoi ahi. Cheon-sang in aloipa kom hin napinun sum ahin thot lou ham, na account chu check bolin atin ahile, inreng in kavet le nang hi mi khat nahi, kapinun thi ding chana nahin voh ahin, tu chana cheho chu nasei nalai ham atipeh e. Cheon-sang in hitobang idea hoi ho hi ipi jeh a hetthem lou dan ham, ama ikimupi kit ding ham atin ahile, inreng in nathi nom ahile chen leng kakimupi in atipeh e. Gollhangpa ahungin Cheon-sang kom hin, business bol ding natin ahivangin natoh khat seh seh inei uve. Adang khatcha jong aum kha hih in ilo ding ham atin ahile, Cheon-sang in lungkhamna ding imacha aumpoi, nalungkham lou ding ahi. Tua hi chomkhat ikichol u ahi atipeh e. Inreng in gollhangpa kom hin peh ding khat kanei e atin aman jong lim ahin ladoh in, Seo-yeon toh hin nakilom hon e, akingaitoh nakilou hon e atin. Gollhangpa jong hi lungnom mo tah in aumin, che tange atin ama jong apotdoh tai. Cheon-sang in aloipa hi abengin, imacha nahethem mo vale atin ahile, aloipa hin ipi dan ham atin, inreng hin ju akham jeh a Seo-yeon in midang adei chu ana hetlou ahitai. Gollhangpan jong nungahnu hi library khat in apuiyin amanin jong lekha asim lhonin, gollhangpan nungahnu hi test abolsah in abolchai phat in gollhangpan jong avein, nungahnun gollhangpa bag chu aven ahile, lim ho chu amudoh in aman jong alan, Seo-yeon lim ho chu ajih polin, gollhangpa achanga atouna lim khat chu avein, akoma hin ama lim khat ajih in, bongpal toh hin ji ahi atin aman jong life sign akoipeh e. Nungahnu jong anuiyin ahile gollhangpan avein, ipi nanuisat dan ham, tu hi nui phat ahipoi atin. Nungahnun ka answer ho chu ipi ti nam, kabol hoi nam atin ahile, gollhangpan apaper chu avetsah in, nang hi nangol vale, lekha sim hi nga jengin atipeh e. Nungahnun ken kahemo poi, eihilpa hi themlou hibouvinte atin. Gollhangpan ipi nasei dan ham, kei hi athemsel kahi, nang hi imacha hetheilou nahibouve atin. Nungahnun ka ojapon imacha bon eipe khalou, iti ba kathep ding ham, exam ho hi kabol hoi tengle thil khat neipeh ding ahi atin. Chuphat in gollhangpan hitia chu nasei jongle khoh poi, akitna hi 80 marks namu ahile nadeidei khat seiyin kabolpeh ding ahi atitai. Nungahnun 80 marks chu imacha ahipoi, kamu ding ahi atin, amani jong ahung potdoh lhonin ahile, munkhat a hin numei khat adingin lekha asimin, nungahnun jong aven ahile numeinu hin amu phat in gangtah in achom langa akiheidoh e. Gollhangpa ahungin ipi nabol dan ham atin apuidoh in ahile, nungahnun ama chun eimu a eikimu mosah toh akilouve, ahile va kaseikhel dan hinte atin apotdoh lhon tai. Nilhah a kon hin nungahnun jong lekha asimin ahin sim pan tai. Insongnu in achanu hi neh ding asempeh in, ama jong room in achen ahile, a room sung hi ana thang deh in, achanun chemcha khat hi akichoiyin lekha ho hi ana ahsen ahi. Anu jong hi atija valin ipi ti ham atin ahile, achanu hin gangtah in potdoh in atin ahin soldoh tai. Inreng toh aloipa hi dukan khat in ache lhonin, Cheon-sang in von aven ahile, Inreng in cheho hi ipi jeh a navet dan ham atin, Cheon-sang in bongpar kivonna khu namu lou ham, ahuti jeh a koimachan atahsan lou ahi. Mihon atahsanna thei dinga akivon hoi angaiye atin ahile, Inreng in chea ding chun sum khatcha inei lhon poi atin, Chensang in ipi nasei dan ham, hicheho dinga investment jong imu hon ahitai atin. Inreng hi akigel in ahile, apinun sum ahin thot ho chu asei ahi ahet phat hin, hicheho chu investment ahipoi. Kei kimanchahna dinga kapin eihin thot ahi bouve atin. Chensang in hitia chu thu nasei lou ding ahi. Nang sum jong keiya ahin, kei sum jong nanga ahi atipeh e. Chuphat a hin gollhangpa ahungin, ipi dia neikou hon dan ham atin ahile, Chensang in ama hi von khat apen, nakivon hoilou jeh a mihon jong naja lou ahi. Hitia hi nakivon hoi a le mihon jong naja ding chule natoh jong hi itam mu diu ahi atin. Aman jong von hi akitesah tan ahi. Mi khat in thilha nodoh dingin Chensang hi phone ahin bolin, amaho jong ache tauvin ahi. Nungah nun gollhangpa komin kei di jong form khat neibolpeh in. Kei seh seh form neilou kahitai atin ahile, gollhangpan aphat seh le ipi nasei dan ham atin. Chensang in ahin kou phat in ama jong achedoh tai. Amaho jong acheuvin ahile, Insung kiti numei khat hi anun kot akam khumin. Gollhangpan ipi ti dan ham atin ahile, Insung nu in ama hin khatvei a room in kachen ahile, kakhut chemin eiatpeh in, hiche nia kona chu ima jouse hung kipan ahi. Ama hi hoitah in akisemin, bar ho lah in jong ache jin. Masanga kachanu toh akilou tapoi. Masanga chu ama hi aphatna pha ahi atin. Nikhat hi Insung nu hi a room in agachen ahile, achanu hi hoitah in ana kisemin. Aman jong inati dan ham gangtah in akivonna chu ladoh natin ahile, achanu hin Insung hi athi ahitai. Nang tobang koma hi ama iti ba chen ding ham. Hiche ho jeh a hi najipa jong nakoma um nom louva midang toh kingai ahi. Nang toh chenkhom ding nomlou ahi, nahet lou ham atin ama jong hi apotdoh tai. Insung nu in gollhangpa kom hin, ama hi hospital ijat ham khat in jong kapuiyin, chule saman ho jong kakimupi in. Ahivangin aumchan ho hi akhoh cheh cheh e. Ama chunga hi ipi lhung ham kahethem poi atin ama jong akap in ahile, Insung in room a konin kot ahon ding uvin aseiyin. Aman jong thil ho hi asusen ahile, gollhangpan kei kache ding ahi atin aman jong chabi akilah in. Room sunga hin alut in ahile, Insung hi aning khat in ana umin. Nungah nun amu phat in library a kamu nu chu ama ahi. Ama hin eimu thei e atin ahile, gollhangpan ama hi asunga thilha lut ahi atipeh e. Gollhangpa toh nungah nun jong Insung hi akidelpi lhon in ahile, ajo tho hon lou phat in, Insung hi room a konin ahung potdoh in aman jong anu hi anuisat in adalha tai. Nungah nun jong Insung nung hi adel in ahile, Insung hi inchung langa hin kichom lha dinga kisa in, nungah nun ipi nabol dan ham atin ahile, Insung in hiche hi nang kikumna ding ahipoi atipeh e. Nungah nun hiche hi nang kikumna ding jong ahipoi. Ama thi ding hi nadeilou hilou ham atin. Insung in hiche hi aman adei ahi. Ama hi ama le ama kitha ding thanom ahin. Ahivanga kitha ding hi akichat jeh a ken kakithopi ahi bouve atipeh e. Ama jong kichom lha dinga kisan ahile nungah nu hin akhamin. Aman jong amin in akouvin ahile numeinu hin, kaseipeh nahilou ham, Insung hi athi ahitai atin ama jong hi amel ahung kikhel in. Nungah nu lol hi ameh in ahile gollhangpa ahung lhungin amaho jong akidel tauvin ahi. Thilha nun jong gollhangpa lol hi ameh in tha ding agon ahile, Insung nu hi ahungin, achanu komin ima jouse kei mitmo ahi, neingaidam in. Ima jouse nang ding kagel a kabol ahin. Hijongle kagel khel ahitai, lungset tah in neingaidam in. Hichu bol hih in atin ama jong akomin achen ahile, achanu hin kakoma nahung lou ding ahi atin. Anu jong hi ache teitei in ahile thilha nu hi ahung potdoh in. Insung hi tolin alhu tan ahi. Anun jong ama hi aboipi in, gollhangpan jong thilha nu hi akidelpin ahile, anahna in ana that tan ahi. Insung ahung khahdoh phat in anu kom hin ngaidam athumin, nakhut jong hi ken kaatpeh dan ham, ima jouse kei themmo ahi atin anu kom hin ngaidam athumin akap tai. Nungah nu toh gollhangpa ahung potdoh lhon phat hin, nungah nun gollhangpa kom hin, kamanga numei kamu nu chu kahetai, ama chu kanu hiding ahi. Ama jong Insung nu tobangin chun akap e atin ahile, gollhangpan na memory nanung hetna hile hichu nang dinga pha ahi atin. Nungah nun ama chu kanu jong hilou maithei ahi. Hijongle mi khat in eingai a akap chu kahetna hile kei dingin kipa aume atitai. In alhun lhon phat in nungah nu jong hi gollhangpan test abolsah in. Abolchai phat in aman jong answer hi check abol in ahile, 82 marks amu in. Nungah nun tua hi kasei jat kamu ahitan. Kathusei chu neinoppi ding hinam atin. Gollhangpan hinge, promise chu promise ahi, kanop ding ahi, ipi nadei dan ham atin. Chuphat in nungah nun park in che hite atin ahile, Gollhangpan nang hi chapang nahi tapoi, ipi jeh a hilai mun ho a che ding nasei ham atin. Nungahnun chulai mun chu chapang ho a ding bou ahipoi. Cheho hi naseisa hilou ham atin aman jong asei teitei in ahile. Gollhangpan jong anoppi in, jinga exam hi pung 3 a kachai ding ahin pung 4 le pah 5 kimuto hite atipeh e. Police pa in doctor khat hi phone abol in, Nohin jong ngong boh dan hi adongin, athi jou a hiche hi min asuhboh hiding ham atin ahile. Doctor pan ahipoi, hiche hi athi masanga ahi atipeh e. Police pa in mihem khat in hiche ho chu abol thei mong ding hinam? Mi ngong suhboh ding chu hatah hilou ham atin. Doctor pa hin ama hi mi momo hilou ding ahi atipeh tai. Chupet tah hin aloipa in CCTV camera ahin choiyin, amanin jong ave lhonin ahile, Nohin jo hi polanga ahung potdoh in, pasal khat ahungin ama hi akimupin ahile, camera hi ahung se in, aloipan hiche hi camera se jeh ahipoi. Minute 5 sung kah seh seh a hi camera hi kichem lou ahi atipeh in. Police pa hi mi khat ngong jong asuhboh a, tua camera jong akham thei kit, ama hi itobang mi hiding ham atin alungdong lheh e. Kyungja hi Professor Jo room in achen, aman jong room sung lah hi aven ahile phone khat ahung gingin, drawer chu ahongdoh in phone chu aven ahile, drawer sunga Kim Hyun Ji I card um chu amudoh in, Professor Jo ahungin ahile, drawer akihonna I card amudoh chu ahet phat in, ama hi hiche lai room a jong lut dan ahitai. Hichu aphamo lheh jenge atin aman jong Kyungja hi hoitah in avechang mel tan ahi. Langkhat hin nungahnun gollhangpa kom hin, nilhah a kimuna ding chu pung 4 ahin naheimil lou ding ahi atipeh e. Gollhangpa jong exam bol in achen akichai phat in ahung potdoh in ahile, Seoyeon toh akitoh lhonin, akihou chai lhon phat in ama jong apotdoh in ahile, gari neo khat ahung lhai in Seoyeon hi atangkha in, chuphat in aman jong Seoyeon hi hospital in apui tan ahi. Langkhat hin nungahnun gollhangpa hi angah ngah jingin ahivangin ahung tapon ahi. Episode 7 iseinau hichan hin akichai tai.